Bensing Timung arong nonpu anta kachingthur atomon ledamdelang. Longri asar pen rong asar kebatdam aphuthak Nokbare Longri Sar Habe Amei Kheroni aro pen kekroikre angthek kapangdak. Deigrum Teron akumlin kaselamji aphan long-e kesom. Chinthong Ronghang High School, near Denarong Town, under Nomati constituency, with science, commerce and arts streams. Facilities provided in schools are smart TV facilities in every classroom, CCTV system in every single classroom. For more details, contact 7002592771, Dhaneswar Teron, Headmaster of Chinthong Ronghang High School. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 24 Deopani constituency keparlo Bensing LP School polling station arlo sorkar pen ajat ason ta kachingthur asai dengponpelang. Bangso ajok haladak kedo arong arat atum nonpu arni ta kesung asonsi dokoklo. BJP slogan Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas pu along along mei meeting along kachibutkong apong-ut ase pasar ning thektik seta Bensing Timung arong ke pini arni anta ase angtong ledamdedet asonsi dolang. Pinpur dam me kedamtang ningkan pho Deopani pen MAC kehaipon abangphu Mukut Mahanta kelang kepachingbarbe ajok Bensing Timung arong arat atum aphan kepalom tekang asonsi dokoklo. Hadak arong arat atum pen kepachini ateng ke tovar kaselam seta netum arong pen aparsi selamchot. Seta netum arong aphan ke nangpalom tekang-er ason. Lapen netum arong along ke thangnat kachingthur ta avelang pusi hadak arat atum pen pherangke angno lamthe nangchepaklangdun. Nelimen Sarsing Teron, nelitum Bensing arong mate Bensing area pen. Lasi kenangsot aphrangsi netum Doctor Tuliram Ronghang CEM sir lapen Doctor Numal Momin MLA lapen non kikhibom ako MAC Sorbon Telenga nanglitum aphan kenangsot kachiningri, pachini alamthe lapu henlo. Lasi kedamtang penang an aningkan aphrang pen nelitum Bensing arong area an abang ke kedam kevang abang akesung penang an thepik an do. Lasi pudamlo pulote netum ning dukpik, atheke sir atum ta nanglang tong thekthe apotlo ne kosonlo ne an lasi pu nelitum BBDC road dak Jilangso pen nelitum Bensing arong an kilometer 4 do, lapen la kilometer 4 pen aphrang Mojadar arong, Mojadar Ronghang arong lo. Hala pu an abang ako ali pithudet do, lapen nelitum polling center isivet thakthak lo, Bornirja Munda Bosti pu haladak ta nelitum polling center he purilo, Bensing polling center he purilo, sitame haladak pu abang ke ita piching an kepi. Sitame nelitum Bensing arong pu abang ke non amat ke nangkelang tong thekthe ne pine nelitum asonsi ali pu abang ke kedam kevang abang sungpik an. Pinpur dam me Bensing Timung arong ke rong kachokim ove pho throk lit-etlo. Seta nonpu anta tovar keme ave, mobile network ave, kejun alang mesen ave, lapen sorkar pen kipipon ason do anta kelongdunde asonsi dolang. PMAY-G ahemso nangkipi ta pachetangte, lapen ajahak kelongdun atum ahem ta kepatang pipe si ke-ong. Lasonsi ke-ongdung kachingthur atomon japjepinlang. Mukut Mahanta kedamtang ahut khei aphan keplak keplek kedokok ajoksi Bensing Timung arong aphan ke panungkup puta ningjepon. Lasi non kevangji arni ke Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Doctor Numal Momin, lapen MAC Sorbon Telenga atum kanghon kangjinso pen kachingthur asai mate development asai Bensing Timung arat aphan nangpi nangji pusi Sarsing Teron pen kachiningri padopon. Bikhekoi ke ason do-ok kesung angbong pen nelitum kenangsot abang ke ali lo. Lasi dak BBDC road Jilangso pen nelitum Bensing arong an prapjin pen la akethe keding atum aphan an kachiningri pen kepachini lalo ali nangpipon te pu. Si nelitum chiningri pen lo lapen laso nelitum kachiningri ronghoi pen kachiningri ateng pen nanglitum Doctor Tuliram Ronghang sir CEM lapen Doctor Numal Momin MLA lapen ako MAC Sorbon Telenga nanglitum ta la nelitum kachiningri lapen nelitum keduk kesung ateng nanglangpon te nelitum ansi nelitum ning arongji pusi pachinilo lapen. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Nokbare Longri Sar Habe Amei Kheroni aroi ahin pen methang asai hem along pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei along son 22 Bidya Sing Terang aphan rong asar kebat aphuthak kachudindun alamthe pangdakpon. Kedamtang Jakhong niphai 10 arni lakha isi Rikangmihom arong along Bishnuram Terang lapen Raju Terang amekar aphan thakponsi Bidya Sing Terang aphan rong asar achom che-eponlo. Chom ke-edam aphuthak Rensing Bey Longri asar Karbi customary aron karkang pusi Nokbare Longri Sar Habe Amei Kheroni aroi ahin pen pherangke amei along pen kachudin padopon. Along Nokbare Longri Sar Habe, Nokbare Longri isi kachari ahut dunvek pen aron re keklem kedam abangphu aphan ke Karbi a-customary aron pen bisar vek nangji pu ningjedet aphi ta Bidya Sing Terang aphan achom ke-edam det apot Harsing Bey atum edon, ma Harsing Bey inut aphan ke rong asar pu hok helo lapen alangli kai arjon ta jok arong rita van phun pipon. Inut Longri asar ke rong asar achom edam un-e. Lapen alanglilong kedun mate kacherap chetodun Langmepi amang arong asar Harsing Bey aphan ta rong asar pu hokpon longlelo. Alangliphan madu arong along ta van phun pilongle pusi Nokbare Longri Sar Habe Amei ameiphu Sar Ramsing Phangcho ahin pen pangdakpon. Pedam et longle lapen anut kaprek aphan ta pathe pading dam longle. Bidya Sing Terang alam pen ke habe bangthrok aphan rong arak hang sita pavang longle lapen akenangsot kachingvaiji pulo tangte Jiroi Longri angbong si chingvai nangji. Kre sirkep kecheng ahut Rengbonghom arni Lik Miji Longkramsa Longki Sar Hanjang aphan kekroi kokruisi habe kapethe apot non ke pedam longlelo. Phelangpi pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Lakha 24 Deopani constituency angkang Upper Deopani Deigrum Teron arong along kedamtang Jakhong niphai 16 arni adap porphai 10 malom karlitang Deigrum Teron akumlin kaselamji aphan long-e kesom asai kedengpon. Kedamtang Jakhong niphai 16 lake Deigrum Teron karli arni lo. Lasi kedamtang Jakhong niphai 16 arni abangke ningkan kethom kechok arni pen pachetongdunsi Deigrum arong asar kejapon along rong arat atum do-an ta alangliphan chikimoponsi kumlin kesomji adim along long-e setame sompon. Bangso long-e kesom amei along rong pen akesar Sarthe Teron, retired LP school thanbang ahin pensi kangpu ari ke-er mate ribbon setame ingtiponlo. Lapen kechopha alohi aman pen rong asar Khorsing Terang, rong asar Mojasing Tokbi, rong asar Bidor Rongpi, rat asai klembang Ranjit Tanti, Boloram Sahu, rong asar Chandra Teron, Junior Engineer Horeswar Teron atum chetongdun rinti. Kedamtang 1965 aningkansi karlitang Deigrum Teron ladak Upper Deopani ahavar along vang pen rong chokimponsi Deigrum Teron arong pusi amen chi-irponlo. Halabangso arni pen pini arni an abangke kadokave don 55 an plengtanglo. Lasi alangli kachepaduk lapen kachesongthip ajok pini arni Deigrum Teron arat atum aso asu lapen donrap mekar do-an ta ning arong pen dothak mate mesen me-et pen hemtun chobochepon longlo. Nelitum 1960 aningkan Arunachal pen vanglo, ladak Bijuli area pu Chokihola arai along nelitum ningkan phli arta haladak dolo, masa haladak forest a village pina amat nelitum dolongledet, lasi nelitum ladak 65 aningkan Arnai area pen Upper Deopani vanglo. Lasi labangso alongle along nangkehang ke Sarmen Tisso sorkari gaonbura along hanglo. Lasi Sarmen Tisso nangpudunlo. Sarmen Tisso abangke labangso alongle kedo bonsita forest alongle pina apotsi nanglitum aphan nangpi ke nangpithek sita forest pen chingki nangji pulo. Lasi nelitum Labangso sarbura Bekrum Teron abangsi alangli Soisoi Terang lapen Sotro Sing Teron atum halabangso ahut alanglitumsi sorkar do, alanglitum pen chingkisi, Forest EM atum pen an chingkisi, labangso alongle, non settler alongle bonailo, si labangso kabonai pen alangliso asarbura abang labangso ahavar along rong kekim cheng lapen havar kedokhor cheng apotsi pini labangso ketalon nangkok ke labangso arong ke piloma don phokep arat do, lasi adon do, labangso adon atumsi mekar atumsi ningjelo labang. Lapuson asai keme keklem pen ajok alangli bangso pirthe along ke avelo. Bonta isi chikimo lapen alangli phurkimo kaiketa rat atum kachini thekji aphan akumlin selam ponsi, mo mo ta alangliphan chematha pon thekverji aphansi hadak arat do-an atum alangli ningkan kethom karli arni pen ajok mir milur pen chikimodun rinti. Karlitang Degrum Teron alangliphan chiklo jonthom angbong akumlin sompon longpo puta rong asar Chandra Teron pen pachini pon. Team Karbi Anglong atum aphanta kachiningridun kangtung abangke nelitum labangso arong nelitum kedam kevang tovar avelang, lasi ke-ikthing atovar nelitum nang alang, lapen kejun alang nelitum hadak kadokave atum seta Deopani aroi alangsi nelitum jun-ikbom, lasi non nelitum akenang abangke adontin lapen hemhumtin along lang nangpale-etji aphan, mesen alang nangpale-etji aphansi nelitum sorkar ahin aphan chiningridunlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Hanjanglangso Sports Association mate thihek pen HSA atum chepatirpi ponsi Hanjanglangso kepathu aklam along kedamtang Jakhong niphai throksi arni pen karlitang Tongkeswar Timung Memorial Championship Trophy lapen karlitang Kongching Timung pen karlitang Kanam Hansepi Memorial Runners Up Trophy kepathu chengponsi kedamtang Jakhong niphai kre-throk arni angdung kiti pathu ponlo. Jaimek ateng pen Hanjanglangso Sports Association amaiphu Jivan Chandra Pathak pen mei chepahemphu ponsi mei along Jameson Teron pen inut pen inut kachetongdun alohi atum aphan kapachini apor enponlo. Bangso angdung kiti kapathu along alohi sarpo aman pen MAC Surjya Rongphar, MAC Kadom Terangpi, abarim EM Ramsing Tokbi, KLA NDHA amaiphu Tuseswar Terang, rong asar Kamalakanta Bey, donor Bensing Timung, donor Langtuk Timung atum chetongdun. Arni kangsam porphai kethom ra minute phlikep ra pho pen kapathu pangcheng ponlo. Bangso angdung kiti kapathu ahut Rongkangthir FC lapen Eagle FC atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu kecheng penta nat nat aterang atum ta thekserlo. Seta masapso Rongkangthir FC atum abang kacheteng chet pen ajok kecheng angkung along Rongkangthir FC atum goal isi pi pensi pasanglo. Adunthu angdeng kapathu apor ahut setame puthot Rongkangthir FC atum kacheteng krup pen ajok goal pum thom Eagle FC atum anatthu thapthusi apor kechok ahut anke Rongkangthir FC atum phli thap ponlo. Setame Eagle FC atum abang ipum nata kachethapdun thekthedet ajok Rongkangthir FC atum chepahai pondetlo. Kehai atum aphan kachetongdun alohi MAC Surjya Rongphar lapen Jivan Chandra Pathak atum pensi trophy lapen tangka kereng sika suri kep pajir ponlo. Halapu runners up atum aphan setame MAC Kadom Terangpi pensi trophy lapen tangka sika suri pho pajir ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.